28 gold, 54 silver, ken 79 bronze medals tinyawi ti Mighty Abreño Weavers ang nakagunodan ti may kapat a pesto iti kalkalpas a karaamit 2026. Bunga daytoy tinaingat a disiplina ken intensive training. Kalang ako dito yung panagsagana, preparation, training, di ubing, and of course no pa-training tayo kasapulan ti suporta dadakkel nga pundo ken resources kastamat manpower. So na-provide mo dagiti kasapulan tayo during the training dagiti athletes na 21 days. And then nag-hire da pa iti dagiti expert nga trainers for the different events in the province of or in the during the intensive training. Ken of course siguro disiplina mat lang ken drive and di puso dagiti coaches ken dagiti athletes as well as our officials for the Karaamit 2026. Manipod 28 gold medals, 8 kadagitoy tinagtaod iti athletic sports. Banag amay sa apaglayangan nga sports event dagiti Abreño. Simaya atmet ti performance dagiti group wenno team athletes ang nakaited kontribusyon ti panagpangato ti pesto ti probinsya. Dagiti Mighty Abreño ang nakagunod ti balitok a medalya ti kanayunan a mangibagi iti Rehiyon Cordillera iti masungad a palarong pambansa 2026. Adamo lang day final selection mo lang sayang kat ti regional office nga naaramid kalpasan day karaa meet nga napilin dagitoy kasi na-pull out day papeldan tapno maisagana day pass sport nga makuna nga dokumento nga itugo dagitoy atleta tayo nga pakakitaan ket isoda ket nangabak iti karaa ti provincial level ken iti district. Sipod grade 5 nang rugi ang nakisalit ni Nicole iti beneg ti swimming. Saan ang nakagunod ti gold medal iti napalabas. Ngem ita matungpalan ti arapaap na ang makayayam iti palarong pambansa. Nakagunod isuna ti 3 gold medal ken 2 silver. Pimig sa nagtatamam. Mamangkin papang mam ti nagbalin ng inspirasyon ko. Supportive da gamin kanyak mam. Happy na kwanta nadanon ko mat lang ti pangarapon. Kayat ko ti mapanti ibang bansa mam di Olympian. Kasi mam kahit ko ti mapan di Bangkok, Thailand mam makilaban pa ti dakdakkel nga pakilabanan mam. May sapay nga highlight ti Karaamit 2026 dagiti dua ang Mighty Abreño Weavers, a record breaker iti javelin throw ken high jump event nga isuda Jihad Salbillo ken Laikalin Adame ngagpada a gold medalist. Babaen iti player tayo nga ni Jihad Salbillo iti Dilong Elementary School nga naka-record mo iti 43 meters against iti last year nga nagapu iti Benguet nga 39.75 meters. Nga ni Miss Laika Adame kat may samet laeng nga gold medalist di last year. Ket iso namot kat naki-record iti 1.44 meters high. Damo met ti probinsya ang nakipaset iti Para Games ken nagpestoda iti third runner-up. Special event daytoy ang nairanta para kadagiti person with disability. Manamnama ti sumaruno a Karaamit 2027 ken host ti probinsya. Banag asaganhaan ti delegasyon ti Abra ken kalikawgom a maipangato pay ti rangko iti probinsya manipod iti may kapat a pwesto. Imunan ang nagyaman ti SDO Abra, ti gobyerno probinsyal iti panangidaulo ni Governor Takit Bersamin, ken iti agtultuloy a suporta manipod kada Kong JB Bernos ken Kong Ching Bernos. Kabayatan na, maangay met dito'y probinsya ti Regional School Press Conference ken Regional Festival of Talents inton March 10 agingga March 12. Jessica Boreta, Balitang Solid North.